annars. Ég er honum marga vinni í Pólandi. Ég er snögg að deyta. En deyta mitt sem að alkoholisti eins og Árni var að reyna að selja bara þetta er svo fjallegt, ég er búin að vera með þess að gíflösku og já, ég kefti fjóra bjóra, tvo stellur, nei, eina stellu, einn slots og tvo hann að Karlsberg, nei, hann að Tuborg Classic síðdagi